Abedik saman waktu ini. Jani tangkil ring anggan kan. Pamekas di satua ada dija né. Di Bajang Danyang. Satua di Kediri Raja. Ngiring pamargan dané dini di Karang Kepatihan tas. Kara Mangkuna. Bang sing ulian ci kasép tangkil. Beneh tulang manggap Puri Kediri Raja. Oh iya, Ratu, Ratu Gusti Patih tas kara. Lurus, medal, lurus, lurus, lurus. Nanti. Kok penasaran gitu. Kacau. Wong ngrangsuk katinikanang Bongkara Jendra mari wantun ikanang angga sarita. Nggih sampun anggan dané Gusti Patih. Ngrangsuk angkara di angga sarira. Terus. Méh anu cerakaning ulun anglauk-lauk mari wantun ikanang sabu. Inggih, di tiang Ratu, riki ring jaban Karang Kepatihané bedat tangkil, Ratu. Wah! Wah! Ayu warunaning pariyatna, ayu warunaning pariyatna. Ya, tuh, kuang siaga nyang paman. Sampun, Ratu, sampun, durus, durus medal, Ratu. Mula. Ah, iya. Sesanané cai tangkil ajak kadadua. Dut. Aduh, né dini di Karang Kepatihan. Sayuwakti. Kéngkén patut sesana anak tangkil. Kéngkén, kéngkén. Negak harusnya tangkil. Mentidak, negak tuh. Men puniki kawéntenané becik titiang ampura tuh. Hah, ampura niki, Bang, umuman jadi tiang. Yén beneh tangkil harus nawang ané madan situasi kondisi. Betul. Situasi, kondisi, toleransi. Nah, si kontol. Panjang. Bantuan kan yang kuat. Situasi, kondisi, dan toleransi. Aduh, jangan, aduh, jangan ngeresuin patih ini. Si kontol, situasi, kondisi, toleransi. Belus kéné udah yang negak. Siluran dia di patih, aduh, di parakan di. Boy, boy, mau ayo. Oh, nah, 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 nah. Alright. Adi nyerah. Adi nyerah. Siapa adi ini? Orang itu dari parakan nyak. Hah? Ayo kita bepacuk. Wah, boya titiang sanganin burung niki pangurus di watahange titiang pangaranan kayu. Lelang rikati nikanang tuan. Wah. Riwus. Paman, tolih, tolih di pemedal Palungguh Gusti. Yan ring dija winergama yang titiang Palungguh Gusti? Oyong onen. Oh, onen. Yan rinamek mari wantun ikanang praja, anu kang semaweh. Kawibawan tuan tu. Yén di praja. Praja apa tuh? Di pemerintahan. Oh, ring pemerintahan. Mirip ada wani ngaliang sae. Pemerintahan. Yén pemerintahan. Di desa. Di desa. Perbekel. Yén di camat. Pak Camat. Di kabupaten. Bupati. Bupati Badung. Pak Gluk. Apa, Pak Gluk? Ini ada. Pak Giri. Pak Giri Prasta. Yén di provinsi. Poster. Yén di Jakarta. Gus Dur. Oh, itu Gus Dur. Presiden. Pak Jokowi. Presiden tuh. Sang Wasa muasika mari wantun ikanang Nusantara. Nah, Presiden. Nusantara diperintah angkatane. Bener. Yan rinamek mari wantun ikanang Panca Pandawa. Nah. Nah, di Panca Pandawa. Di Panca Pandawa. Di Mahabharatane. Di Panca Pandawa Palungguh Gusti Sang Bima. Sakeluwiran sira Sang Werkudara. Werkudara. Iya, Arjuna. Cang. Ci dadi bojog nih. Sing ada satu bojog, sing, sing. Apa nimitanian mangkana? Napi sane mawinan? Apa nimitanian tuan tu wiprayu? Napi mawinan Palungguh Gusti wénten medal kadi mangkin? Menawa anu kang prayojana. Nggih. Anu kang satnyan sira Sang Naranata wiprayu imulun. Amicuang kena kunang séwala patra. Nah, mapan ada kadi bawa sida Anaké Agung. Pinaka duta. Pinaka duta ngwaliang. Ngaturang séwala patra. Inggih. Ling kunang séwala patra, i ulun ngancan. Oh, ten uning indik wis daging séwala patra. Daging séwala patra. Ten uning. Dadi memaca. Pinaka makta manten indik séwala patra. Nggih. Ah. Lah nak kulit i ulun di perayaan. Durus, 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 durus. Inggih, durus, durus, Gusti, durus. Waduh. Oh, aja tuh, aja tuh. Kan bantal boleh tuh. Eh, bener sih. Hah? Yan dané orang aja tuh. Oh. Jawaban ciné duran tuh. Oh, kadang bantal. Makanan duit. Nak godoh. Duran tuh. Duran tuh, duran tuh. Yé, duran. Adi duran. Tuh, jawaban ciné duran tuh, gitu. Eh, ulangi tuh. Yén dini duran tuh, itu aja tuh. Oh, gitu tuh. Oh. Yé. Wah, itu, wah, itu. Wah, duran tuh. Duran tuh, duran tuh. Wah, napi duran tuh? Aduh, mabating, mabating. Aduh. Pengang nasi ayam. Ulang tuh, ulang tuh. Yang bahasa drama tuh. Waktu mepet. Ya, terus. Inggih, terus, terus, terus tuh. Bilang dina kunang ratri. Oh, Darmandara. Titiang Ratu. Buka raos benone ane buka seni. Indik raos Palungguh sane wau. Aduh, ni jani titah ing ulun biparayanira. Nggih, sayuwakti. Pacang makta séwala patra ka jagat Madira. Méh-méh ning angres-ngres kati ning kanang. Sayuwakti Ratu Gusti duaning jagat Madira sampun kalumbung. Kasumbung iriki ing jagat wantah nglarang ane kabaos Darma Wesi. Nanging tuanta nénten ajuring atampak dening sadnyan sira Sang Narada. Dané Gusti Patih sing ja takut kuat kawisésanyané walu nadeng. Sing ja lakar mundur setapak, liwaning mundur perjalanan Ida Anaké Agung iriki ring Puri Kediri. Asing titah ing ulun biparayanira anglakon kunang. Sayuwakti napi ya kemenikang, Ratu patut memargi. Nah, kabaos Patih. Patih patuh. Tih kingaraning titah. Titah. Yo, ring titah Ida Sang Ananda. Patut. Mabener. Hah. Ya. Lah enak ame kena kunang. Nanti, nah, séwala patra. Titiang tunas, titiang tunas séwala patra, Ratu. Inggih, inggih, inggih. Aduh, ni jani, jani dini benone. Nggih, patut. Ngatan kasidera dening sarwa bretya, mapaning ulun riwus. Abhiséka manadi sira senopati yudaning Kediri. Patut Iratu pinaka senopati tulang mangap Puri Kediri. Sampun. panjaké sami. Tuh, niki indik Swalapatra, Ratu. Ratu sané ngamel niki, duaning Swalapatra pingit. Patut. Nggih, Ratu. Nah. Mangkin enak kita tuturi sira lemah tuan. Inggih, yén sampun nika punika. Inggih, wangiang titiang ngiring saking Mangda nénten kasép pamargin Palungguh Ratu. Saat keluar nian.